So today actually kita nak masuk 7.3. Okay, so I'm going to cover this part, R form. Okay, so the learning outcomes for today will be ada 3 je 1, 2, 3. Yes, ada 3. Okay, so hari ini saya aim untuk solving menggunakan R form. So first of all, untuk R form, need to know how to express the given equation in terms of R form. So R form ni kita ada 2. It's either sin theta plus minus alpha ataupun cos theta minus plus alpha. So nanti dekat soalan selalunya dia akan bagi tahu nak guna yang mana satu. Okay, kita akan guna these two sahajalah. And then once you know how to express in terms of R form, kemudian kita akan belajar solving menggunakan R form tadi. Okay, so after you know how to solving using R form, selalunya akan ada soalan tambahan where dia akan tanya the maximum and the minimum for the equations of trigonometrics. Okay, so macam mana kita nak identify the maximum and minimum, so itu pun nanti kita akan belajar. Okay, so yang pertama kita tengok dahulu R form tu apa. Okay, so untuk mana-mana kelas yang saya dah ajar kan, so the basic dalam solving trigonometric equations adalah kita akan solve menggunakan larka. Okay, so kalau nak kata solving trigo je kita akan gunakan larka. So itu yang paling basic lah. Okay, kuadratik tambahannya adalah kita kena solve the quadratic equation dahulu, lepas tu kita akan solving gunakan larka pula. Okay, and then untuk T form, T substitution pun sama. Kita akan gantikan in terms of T, lepas tu buat solving the quadratic equation of T, lepas tu guna larka lagi. Okay, so R form pun sebenarnya dia adalah benda yang sama. Okay, so yang pertama let's look how to express the function . Okay, so using compound angle formula. So R form ni sebenarnya kita akan gunakan compound angle. Kalau T substitution kita akan guna either half angle formula ataupun double angle formula. Okay, so itu nanti dia akan beritahu dekat soalan lah. Tapi untuk R form kita akan guna compound angle. So note that the value of R will always be a positive value and the value for alpha will be acute angle. So dalam R form ini kamu akan cari nilai R tu apa dan alpha tu apa, lepas tu baru kita akan gunakan untuk solving menggunakan R form. Okay, wait. So untuk alpha ini saya stick kat sini dahulu takut ada yang terlupa. So bila saya cakap tentang acute angle, automatic your alpha should be between 0 degree and 90 degree only. Okay, so dia tak boleh negatif lah. Dia mestilah positive value and it should be between 0 and 90 sahaja. Okay, so let's start with the first step untuk kita perform R form ini. Okay, so the first step will be express in terms of R form and then expand the R form using the compound angle formula. Okay, so kat sini kita akan gunakan R form lah. Compound angle. Okay, lepas kita dah buat dia punya compound angle, kita dah expand. Next adalah kita akan compare sin theta dengan cos theta. And then we are going to get the two equation in terms of alpha. Kesian. Nampak macam pening sikit kan? Okay, kejap saya gariskan. So first of all, you are going to compare. Okay, lepas compare kamu akan dapat two equations and the equation must be in term of alpha. Okay, next adalah step yang ketiga. Step ketiga adalah find the value of alpha. Mesti guna cara ini sahaja. So find alpha, you must use tangent alpha dan juga finding R mestilah menggunakan trigonometric identities. Okay, so macam mana nak dapatkan tangent alpha? Tangent alpha datangnya daripada sin alpha bahagi cos alpha. So nanti lepas kamu dapat in terms of sin dengan cos tu, so kita akan buat sin bahagi cos lah supaya wujudnya tangent alpha. So kat sini kamu akan dapat value of alpha. Okay, and then kamu akan buat untuk wujudkan this equations, kamu akan buat selalunya equation 1 squared plus equation 2 squared. So bila buat step ini kamu akan dapat bentuk sin square alpha plus cos square alpha.
Okay, so itu adalah step yang ketiga. Okay, next step yang keempat adalah kita akan rewrite back the equation in terms of R form. Okay, so nampak macam complicated kan? So let's start with our example dahulu. Lepas buat example baru kamu akan nampak. Okay, so example 5A. So this question express 5 sin theta plus cos theta in the form of R sin theta plus alpha. Okay, where R is a positive, ini dia beritahu R kita positif. So R kita greater than 0 and alpha is a acute angle. So maksudnya alpha kita is between 0 degree and 90 degree. Giving the value of alpha correct to 0.1 degree. Maksudnya kat sini dia minta kita bagi jawapan dalam 1 decimal places sahaja. Okay, so kita akan mulakan dengan step yang pertama. Step yang pertama tadi adalah express in terms of R form. Kemudian kita akan expand. Okay, so saya akan write sebab dia mention 5 sin theta ini in the form of this kan. So it will be 5 sin theta plus 12 cos theta equals to R sin theta plus alpha. Okay, so ini adalah compound angle yang kita akan gunakan. So kalau sin theta plus alpha, okay, saya buka balik semula compound angle punya nota. Okay, compound angle, nampak? Sin theta plus alpha, kita gunakan sin A plus B. So sin A plus B bersamaan dengan apa? Sin A cos B plus cos A sin B. So kita akan expand ini menggunakan that formula. So R saya factorize dahulu. And then I'm going to get sin theta cos alpha plus cos theta sin alpha. Okay. Next saya akan expand R ke dalam. So R sin theta cos alpha plus R cos theta sin alpha. Ya, ini sebenarnya saya masukkan ke dalam sahaja. Okay. So this is my first step. Ini adalah step yang pertama. Okay. Now kita nak pergi kepada step yang kedua. Step yang kedua adalah kita akan compare. So by comparing, kita nak compare apa? Left hand side dan juga right hand side. So kamu akan compare, nampak tak ni? Sin theta dengan sin theta sini. Okay. Dan cos theta, kamu akan compare lah dengan cos theta ini. Okay. So bila saya compare, okay, kita tengok yang warna hijau dulu kan. So by comparing, I have R sin theta cos alpha will be equals to 5 sin theta. Okay, so kat sini apa yang sama? Sin theta, sin theta. So I can cancel these two sin theta. So I will get R cos alpha equals to 5. So this will be my first equation. Okay, next saya akan compare yang warna pink. Warna pink adalah R cos theta sin alpha. Dia bersamaan dengan 12 cos theta. So here apa yang kita akan potong? Cos theta, cos theta. So I am going R sin alpha equals to 12. So this will be my second equation. So ingat tak tadi saya cakap step yang kedua kita akan compare dan kita akan dapat dua equation in terms of alpha. So inilah dia dua equation tersebut. In terms of alpha, in terms of alpha. So this is the second step. Now let's start with our third step. Third step kita adalah find alpha using tangent dan find R using these identities. Okay.
So kenapa kita gunakan itu, tangent dan juga identities? Sebab bila menggunakan tangent dengan identities, kita akan dapat exact value. Kita tak akan dapat decimal yang menghampiri that exact value lah. Okay, saya mulakan dengan step yang ketiga dulu . So my step 3 will be finding alpha dahulu. So saya akan cari alpha menggunakan tangent kan. So tangent datangnya daripada mana? Tangent alpha equals to sin alpha bahagi cos alpha. So sin adalah equation kedua, cos adalah equation yang pertama. So saya akan buat equation 2 we divided by equation 1. Okay. Kejap ni saya nak tukarlah nama label ni supaya tak terconfuse. So ini adalah step 1. This will be second step. This will be step 3. Okay, so now equation 2 divided by equation 1. Equation 2 adalah R sin alpha over R cos alpha. So equals dengan yang right hand side dia pun akan over. So 12 over 5. Okay, so R over R dapat 1 and then sin over cos kita dapat tangent of alpha equals to 12 over 5. So macam mana nak dapatkan alpha? Shift tangent. So shift tangent of 12 over 5 and then calculator teruslah. Make sure your calculator in degree mode. Okay, saya belum tukar degree lagi sekejap . Okay, now shift tangent of 12 over 5, I will get 67.38. Okay, so jalan kerja saya lebihkan 1 decimal places. Okay, tapi nanti final answer saya akan letak dia sebagai 1 decimal. Tapi chop. Sebab dia kata alpha kita correct to 1 decimal places kan. So maksudnya kat sini saya akan ubah kepada 4 lah. Tak keluar nombor pula. So 67.4 degree. Okay, so ini adalah alpha. Kemudian kita akan cari R. Okay, cari R saya gunakan equation 1 squared plus equation 2 squared. Okay, so 1 square dia akan jadi apa? This whole equation 1 kita akan square kan. So maksudnya sini akan jadi square, ini pun akan jadi square. So I am going to get R squared cos squared alpha. Okay, saya akan plus dengan bawah ni pun kita akan squarekan dia . So it will be R squared sin squared alpha equals to 5 squared plus 12 squared. Okay, 1 squared plus 2 squared ni okay tak? Boleh faham tak? Saya squarekan the whole equation ini. Ini squared tambah dengan ini squared. So right hand side pun ini squared tambah dengan ini squared. So dapat this equation. Okay, alright. Next, saya factorize dahulu R squared. Sebabnya R ni adalah value yang sama kan. So saya factorize dia. So now I have cos square alpha plus sin squared alpha equals to, okay, 5 square tambah 12 square, I have 169. Alright, so nampak tak? Kita tahu ini adalah formula kepada identities kan. Cos square plus sin square sama dengan 1. So automatic saya akan dapat R square equals to 169. So R here will be square root of 169. So kita akan dapat 13 sahaja. Kat sini dia memang mention R is positive. Okay, dia memang mention R is positive. So automatic kat sini square root kita akan ambil yang positif sahaja. Okay, so ini adalah value of R dan juga value of alpha yang kita dapat lah. Okay, sebelum itu, okay kejap. So ini adalah alpha yang kita mahukan dan ini adalah R yang kita mahukan. Okay, so final answer. Final answer must rewrite back in terms of R form. So, mana dia? So therefore, 5 sin theta plus 12 cos theta will be equals to 13 sin theta
plus 67.4. So inilah dia R form yang saya maksudkan. Daripada this form kita tukar kepada R form. Lepas tu baru senang kita nak solve. Okay, so far ada apa-apa nak tanya? Step yang keempat apa? Kejap tertinggal pula. Oh, rewrite back. Ni step yang keempat lah. So this is step 4 where we rewrite back the final answer. So kena ingat formula of compound angle lah. Bila ingat formula compound angle, nanti senang nak jawab R form. Okay. Kalau ada siapa-siapa yang nak tanya, Madam macam mana nak tahu soalan tu kena guna apa? Kalau R form memang dia akan beritahu dekat soalan. Macam ni lah ayat dia. Okay. Now saya pergi kepada yang kedua, learning outcome yang kedua. Now we are going to solve using R form. So now using R form yang kita dah bentuk tadi, so apakah yang kita akan buat? So after we write back the equation in terms of R form, then we can solve using Larka step. Okay, so directly boleh solve using Larka lah. Okay, saya gunakan example 5B. So ini sebenarnya adalah soalan yang bersambung dengan soalan atas. First, dia suruh kita express. Soalan kedua, dia suruh kita solve the equation. Nampak tak? Solve the equation of 6 secant 5 tangent equals to 12 ini for the value of theta that lies between 0 and 360. So kalau lies between maksudnya x kita, so dia guna theta, sorry. So our theta will be less than 0 degree. And so no, 0 degree less than theta and theta is less than 360. Sebab dia kata lies between kalau between dia tak ada equal. And then giving your answer correct to 1 decimal places. Okay, sebelum saya kata dia berkait dengan atas, secant and tangent. Secant dengan tangent ini kita perlu ubah dia dahululah. Nampak tak best kan? So saya ubah dia kepada sin dan juga cos. Okay, I'm going to start with 6 secant theta minus 5 tangent theta equals to 12. Secant adalah 1 over cos. So dapat 6 over cos theta minus 5 sin theta over cos theta equals to 12. So kalau kamu nampak dekat sini, denominator kita dua-duanya adalah cos. So saya boleh pindahkan cos ini ke right hand side. So I get 6 minus 5 sin theta equals to 12 cos theta. Okay, kemudian saya susun semula, dia punya bentuk soalan ini sudah lebih kurang sama dengan yang atas ni. 5 sin theta plus 12 cos theta. So dia plus So maksudnya saya akan pindahkan 5 sin theta to our right hand side. Okay, so saya akan dapat 6 equals to 12 cos theta plus 5 sin theta. Kenapa saya ambil itu sahaja? Supaya saya dapat apply this formula. 5 sin theta plus 12 cos theta, dia dapat benda ini. Okay, so saya rewrite back. So 12 cos theta plus 5 sin theta is equals to 6. And then from previous answer, ini daripada example 5A so saya akan tulis tadi berapa 13 13 kita salin balik je dah ni. 13 bla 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 ini. Okay, copy. Kita bawa dia ke bawah sini. Paste. Okay. So 13 sin theta plus 67.4 will be equals to 6. Okay, so kat sini sebenarnya kita dah menghampiri linear form. Okay, now using Larka, okay, start dengan L. L form adalah pindahkan 13 ke right hand side supaya coefficient of sin always 1. So I get sin theta plus 67.4 equals to 6 over 13.
Okay, so ini adalah kita punya L form. Now kita cari A. A adalah acute angle. So alpha equals to shift sign of 6/13. Okay, ini tekan kalkulator ya. Dalam satu decimal places, I have 27.5 degree. So this is my alpha. Okay, larka kan? So the R will be range. So range yang asal adalah ini. So 0 degree less than theta less than 360 degree. But then we need to modify into theta plus 67.4. So theta plus 67.4 degree, that means kawasan kiri dan kanan pun perlu 67.4. So here is 67.4 degree and 360 plus 67.4, I get 427.4. Okay, so this will be my new range. Okay, now quadrant tak muat kat sini, saya buat dekat bahagian sini. So Q, Q stands for quadrant. So saya lukis dahulu kita punya quadrant. Okay, kejap. Dia tak cukup tengah. Okay, now by referring to A, S, T, C. So which quadrant sign kita always positive? So quadrant ke berapa? Quadrant A dan S, first and second. So this is where kita akan draw our alpha. So sini alpha, sini pun alpha. So alpha saya adalah 27.5 degree. Okay. Now, our rotation of angle. Okay, rotation of our angle, rotation of our range here, dia start daripada 67.4. Okay, so sekarang ni saya besarkan sikit. Okay, 67.4. So this is where your zero start. 0, 90, 180, 270 and 360. So kalau 67.4, so the angle should be bigger than our alpha. Okay, so saya akan buat satu dotted line here that represent our, okay, kejap kacau lah ini. 67.4 degree. So ini adalah starting kepada our rotation. Okay, kemudian ending kita. Does it ends at the same starting point? So 360 bila kita tambah dengan 67.4, so we are going to get the same value lah, 427.4. So nanti ending pun dekat sini juga. Okay, so that means our rotation of angle will looks like this. Pusing. 360. Okay. Tapi tak cantik lah kali ni. Kejap saya nak guna colour lain lah. Kita guna colour hijau lah. So start daripada 67.4 dan berakhir pada 427.4. So sini pun 427.4. Okay. Now let's mark our intersection antara acute angle dan juga our rotation. Okay. So bila kita mula pusing daripada sini, 67.4, so dia jumpa 90 and then dia jumpa this angle first. So apakah angle ini? Ini adalah angle kita yang pertama lah. So this will be the first angle. And then dia pusing lagi, dia jumpa angle yang kedua di sini. So this will be our second angle yang kita intersect. Okay, next let's label our final answer. So our answers, jawapan kita adalah jawapan kepada theta tambah 67.4. Okay, kita akan ambil value ini. Okay, kita akan salin dahulu. Okay, so tadi the first angle here dia jumpa ini adalah angle 180, kamu tolak dengan alpha. 180 tolak 27.5. We get 152.5. Okay, so that will be your first
angle. Okay, and then dia pusing lagi, dia jumpa this angle. This angle ni berapa kebesaran dia? Tadi kita tengok sini kosong, lepas tu 360 kan. So hanya perlu tambahkan 360 dengan alpha, you are going to get the second angle. So 360 plus 27.5, I get 387.5. So final answer kita bukan nak jawapan untuk theta plus 67.4, tapi kita mahukan jawapan in terms of theta sahaja. So apa yang kita akan buat, tolakkan kedua-dua ini dengan 67.4. Okay, so 152.5 minus 67.4, I get 85.1 degree. And 387.5 minus with 67.4, I get 320.1 degree. Okay, so that means this will be our final answer. Okay, so answer kita ini, jawapan kita ini adalah dalam this range. So far betul lah jawapan kita. So inilah dia solving menggunakan R form. Senang kan? Once dah faham larka tu, senang kamu nak faham the rest of the solving lah sebenarnya. Cuma kat sini dia tambah, kita gunakan R form, cari R dengan alpha. Lepas tu kita substitute back and then kita solve using larka. So itu sahajalah. Okay, now saya teruskan kepada the last learning outcomes for 7.3. Which is finding the maximum and minimum value of our trigonometric expression. Okay, ini sebenarnya kita dah belajar dekat chapter 5, betul tak? Cari maximum minimum, hanya perlu tengok sahaja our, coefficient of our trigo. Okay, cuma kalau soalan itu adalah seperti ini, macam mana lah kita nak tahu maximum minimum dia kan? Okay, so this is how we find it lah. So before that, kita tengok dahulu basic graph untuk sin dengan cos. Okay, ini pun dah pernah belajar kan? So ini adalah graph untuk sin theta. Sin theta untuk one cycle adalah daripada 0 until 2 pi. So kita ada maximum dekat 1 and minimum dekat negative 1. So if you still remember, start daripada kosong, naik atas 1, turun balik kosong, turun dekat negative 1, starting back dekat 0. So this will be the shape of our function. Ingat kan? So ini adalah graph kita lah. And here will be our maximum and this one adalah kita punya minimum. Okay, same goes to graph kepada cos theta. Okay, so cos theta. So ini adalah theta kita lah sebenarnya x-axis. Okay, cos theta dia start dengan 1 dah. 1, 0, negative 1, 0 and 1. So that means our shape will look like this. Pusing bawah, naik balik atas dan letak balik sini. Okay, so this will be our shape and here is the maximum. Maximum kita kat sini 1. Okay. Dan kita ada juga minimum here. Okay, minimum kita pun negative 1. So here I already state for both sine and cos, maximum value is 1 and the minimum value is negative 1. Okay, so ini yang paling basic, graph untuk sine dan cosine. Next. So what will be the maximum and the minimum of the trigonometric expression? So macam mana kita nak cari? So we only need to substitute the sine theta plus or minus alpha or our cos theta plus or minus alpha with positive and negative 1. Kenapa kita substitute these two expression dengan plus minus 1? Because we already know the maximum is 1 and the minimum is negative 1. So bila gantikan 1 dengan negative 1, nanti kita akan dapat maximum and minimum form, minimum value untuk that trigonometric expression lah. So as simple as that. Okay, for example, let's say kita nak cari
maximum and minimum value for this function. Okay, 3 tolak 5 sin theta minus 12 cos theta. Okay, so first of all, saya akan let f theta be 3 minus 5 sin theta minus 12 cos theta. So first of all, kita kena jadikan dia sebagai f theta dahulu. Okay, kemudian saya nak cuba relatekan this equation ataupun this expression dengan our previous expression ini. Saya nak cuba relatekan lah. Mana this one. Okay, so kita ada 12 cos theta plus 5 cos theta kan. So maksudnya kat sini I am going to factorize the negative. So 3 tolak in the brackets 5 sin theta plus 12 cos theta. Okay, and then saya akan gantikan this form ini dengan our R form. R form kita yang ini. Okay, so dia adalah 13 sin theta plus berapa tadi ya? 67.4. Okay. So nampak tak? Oh, saya tak payah buat bracket ni lah. Saya pandang macam bracket ni. Oops. Okay. So we have 3 minus 13 sin theta plus 67.4. Okay. So far okay Daripada this expression, saya gantikan dengan R form yang kita dapat. Okay. So tadi saya bagi tahu substitute sin theta plus minus ni dengan plus minus 1. So first of all, bila saya gantikan when sin theta plus alpha which is 67.4 is equals to 1, okay, my f theta will be equals to 3 tolak 13 darabkan dengan 1. So kat sini dapat berapa? 3 tolak 13 adalah negatif 10. Okay, kemudian when I substitute sin theta plus 67.4 into as negative 1, so my f theta will be equals to 3 minus 13 times by negative 1. So 3 tambah 13 saya dapat 16. Okay, now which one is maximum and which one is minimum? Walaupun saya gantikan maximum of sin theta adalah 1, saya dapat jawapan f theta negatif. Dan bila saya gantikan negatif 1, saya dapat jawapan dia 16. So macam mana kita nak identify maximum minimum? Nombor yang besar, nombor itulah yang akan jadi maximum. So that means 16 here will be our maximum value of our f theta and negative here will be our minimum value. Okay, so that's conclude our answer. So therefore, the maximum value of f theta adalah 16 and the minimum value of f theta adalah negative 10. So this will be our final answers. Okay, so itu sahaja untuk maximum dan minimum value. I think that's it for chapter 7. So I'll see you guys on our next lesson. Thank you for your attention. Bye bye.